dam cio hna maw? 2026 May ni 19 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Hmaiun ṭha bawl ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Chuncung Hakha kar kahdohnak pehzulh in a fak. Kaphnih in thi le hliam an um. Chinram Chuncung Hakha kar i a ummi Hniarlawn khuathar pawng Tiphul lampial ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl le Chinram cozah ralkap hna kar ah pehzulh in kahdohnak a fak i SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai caah cunglei kahdohnak zong biatak tein an tuah chih kong ralhmai thawnglaknak hrampi nih an chim. Nizan May ni 18 chun suimilam 2 hrawng ah khan Falam Hakha kar hung hmak ṭhan ding in rallam sialmi SSPC ralkap pawl a dongtu hna SSPC ralkap pawl cu Chin hriamtlai phu nih Hniarlawn khuathar pawng Tiphul lampial ah rak bawh in an kah hna tiah theih a si. Ralhmai thawnglaknak hrampi pakhat nih cun Hakha khuapi in Chuncung khua a lutmi SSPC ralkap pawl don ah aa thawh ṭhanmi SSPC ralkap pawl cu Chinram cozah chungtel CDF Hakha nih kan kah hna caah kaphnih kar kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ahcun ralbawi tel in SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an um ko nain kahdohnak pehzulh in a um pah rih lengmang ruangah an milu zatu cu dikthlir in chim awk a ṭha rih lo. A thimi le hliamtuarmi an tam ngai ruangah hin wine tel in drone kahdohnak zong SSPC ralkap nih biatak tein an tuah chih ve. Kahdohnak caan chungah hin mizapi ralkap in nunnak liammi le hliamtuarmi kan um pah ve tiah Lungmali Post ah a chim. May ni 14 zongah khan Chuncung khua ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl cu Hakha khuapi Rungtlang hrambunh Khalaya 266 Battalion in SSPC ralkap pawl nih an don hna i Hakha khuapi lamruk tonnak pawngah Chin hriamtlai phu fonh nih rak bawh in an kah hna caah SSPC ralkap pali hmunril ah an thi i Strategy Commander tel in SSPC ralkap ralbawi pathum nih hliamhma fak ngai in an tuar ruangah hnu an rak pil ṭhan tiah kan theih. Tonzang peng hmunthum ah SSPC ralkap le ZRA EC hmun an khuar. Kahdohnak ah SSPC ralkap lei in pahra leng an thi i hliamtuar zong an tam. Chinram Tonzang khuapi lak ṭhan ding ah Tidim khuapi le Cikha khuapi lei in rallam sialmi SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC fonh thazaang tam ngai cu hmunthum ah an i ṭhen i Tonzang khuapi in meng nga hrawng aa hlatnak hmun, Lamzawng khua pawng Tonzang khuapi in meng sarih hrawng aa hlatnak hmun, Bialcian khua pawng le Tonzang khuapi in meng 14 hrawng aa hlatnak hmun, Mualkuai khua tiin hmunthum ah Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih pehzulh in an hrem hna kong ralhmai thonglaknak hrampi nih fianternak an tuah. Ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih cun Tonzang khuapi ah an lut cang tiin media cheukhat nih an ṭialmi kha a dik lomi a si. Hmunthum ah an i ṭhen i Chinram cozah ralkap hna nih pehzulh in kan hren ko hna. May ni 17 ni kahdohnak lawngah khan SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC in minung pahra leng an thi cang i hliamtuarmi zong an tam ngai cang. A thimi le hliamtuarmi hna lakah hin ZRA EC an tam deuh. SSPC ralkap nih hin ZRA EC pawl hi hmai ah an kalter hna tiah Lungmali Post ah fehter in a chim. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC lei in a thimi le hliamtuarmi an tam ngai cang ruangah May ni 17 chun suimilam 1 le 15 le 1 le 17 hrawng ah khan SSPC ralkap nih Lawmzang khua ah a ruak um loin jet fighter pakhat in bomb pawl an thlak i nunnak liammi, hliamtuarmi le innlo rawkmi kong tu cu dikthliur in kan hngal kho rih lo. Pehzulh in hlathlainak kan tuah cuahmah ko. Kaphnih kar kahdohnak ah hin Chinram cozah chungtel. Zochin Defense Force Zo Army in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek ve i hliamtuarmi cheukhat kan um ve tiah ralhmai thawnglaknak hrampi nih cun an chim chap. Chinram Kanpetlet khuapi panh in SSPC ralkap pehzulh in rallam an sial cuahmah. Chin Magway ramri Yonghar ram chungah rallam sialmi SSPC ralkap thazaang tam ngai cu Chinram thlanglei Kanpetlet khuapi lei panh in rallam an sial cuahmah kong theih si. Magway ramṭhen Saw khuapi ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap thazaang tam ngai cu May ni 17 ah khan Chin hriamtlai phu hna nih an humhakmi Kanpetlet khuapi lei ah pehzulh in an rak kai cuahmah i Mengruk khung pawng an phan cang tiah Chinram thlanglei pawng a langhter lengmangtu HKL Mindat nih a langhter. Kanpetlet Township Humanitarian Disaster Management Department zong nih Kanpetlet khuapi panh in SSPC ralkap pawl pehzulh in rallam an sial cuahmah ruangah tualchung mi hna ralring tein um ding in a thanh ve. Cu pinah Kanpetlet khuapi lei panh in rallam sial cuahmahmi SSPC ralkap pawl cu May ni 18 zing ah khan SSPC ralkap nih Wainṭhual vanlawng in hriamnam le thilri tomtu ah an thlak hna. Cu bantuk ṭhiam in Saw peng Cohṭhu hrambunh miakpi ralkap 368 battalion in rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 60 hrawng cu nizaan May ni 18 zinglei suimilam 10:40 hrawng ah khan Ngalun khua in Cangmah khua lei ah pehzulh in rallam an sial tiah theih a si. Chinram thlanglei panh in rallam sialmi SSPC ralkap pawl kham hna ding ah Chin Brotherhood chungtel Chin People Union, Chin People Army, CPU, CPA ralkap pawl timhlamhnak an ngeih cuahmah kong Salai Yong Mang nih a chim. Chinram Hakha khuapi le Tedim khuapi dah ti lo cu Falam, Tonzang, Thantlang, Mindat, Kanpetlet, Matupi le Paletwa pengtel in ramṭhen le ramkulh pakua in peng 60 cu April 23 ni thawk in ni 90 chung state of emergency ah SSPC ralkap nih an thanh i kaphnih kar kahdohnak a um lonak hmun pawl zong ah cunglei kahdohnak zong pehzulh in an tuah chin lengmang tiah kan theih. Nihin ah Kalaymyo in Falam khuapi kir a duhmi hna caah motor pathum an hlanpiak hna. Nihin May ni 19 ah Kalaymyo in Chinram Falam khuapi ah kir ṭhan a duh ko nain tangka kong ah har a tongmi tualchungmi hna ca tiin motor pathum an hlanpiak hna kong Falam pawlpi Falam nih nizaan ah an thanh. Falam tualchungmi hna chungin Falam khuapi ah kir ṭhan a duh ko nain tangka kong ah har a tongmi hna caah Falam pawlpi Falam nih motor pathum kan hlan i minung pakhat nih bek hnih le facang dip khat lawng i phurh khawh a si lai. Nan i phurh dingmi thilri pawl zong ah May ni 18 zinglei suimilam 9 in zanlei suimilam 4 tiang ah motor a umnak hmun ah nan chiah dih lai tiah Falam pawlpi Falam nih cun nizaan i an thanhmi ah an langhter. Falam khuapi cu SSPC ralkap nih April 25 ah an lak khawh ṭhan cang i cu hnu ah ukhruainak an kalpi khawh nakhnga CDM cheukhat zong Falam khuapi ah an luhter cang hna. Cu pinah Falam khuapi ah tualchung mi an kir ṭhan khawhnak ding ca tiin Falam pawlpi Falam nih ramleng i a ummi Falam tefa pawl bawmh an hal hna kong cathanh an chuah bal cang. Falam Remdaihnak Committee FRC zong nih Falam khuapi le Falam peng ṭhanchonak caah rianṭuan ding in a tlungmi pawl cu zei bantuk hriamtlai phu hmanh nih hnahnawhnak rak pe hna hlah u. CDM le non-CDM karlak zongah i theihthiam lonak a um nakhnga lo kan in nawl hna tiah May nili ah an rak thanh ve. SSPC ralkap nih Falam khuapi an lak ṭhanmi kong he pehtlai in Falam khuapi zatlang phu pawl nih Falam khuapi ah tualchung mi hna kir ding in an thanhmi kong he pehtlai in Chin Brotherhood chungtel CNO, CNDF nih an thanhmi le an chimmi zeihmanh a um rih lo. PDF Zoland nih ralkap ṭuan dingah hramhram in an tlaihmi mino pakhat a thi. a chungkhar nih a ruak an hmu kho rih lo. Chinram Tidim peng chungah hrambunhmi Chin Brotherhood chungtel ZFU PDF Zoland nih ralkap tlakter dingah hramhram in an tlaihmi Valvum khuami TG Mung Sian Tuang kum 18 cu a nunnak a liam kong ZFU PDF Zoland nih a chungkhar sinah theihternak an tuah cang nain chungkhar sinah a ruak an chim. Phak liammi Mung Sian Tuang hi Valvum khua Baptist Khrihfabu ah zawmhtumtu a si i a luancia March 27 ah khan biaknak lei nih an tuahmi tonbiaruahnak hmun in a ṭin lio ah ZFU PDF Zoland nih ralkap tlakter dingah hramhram in an tlaih tiah theih a si. Tlaih a ton hnu ah hin a pa dal in a chungkhar nih a umnak an rak hlathlai peng ko nain ahohmanh nih an rak chim duh hna lo. May ni 16 ah khan a dam lo i a nunnak a liam an ti i thawng an rak thanh hna. A thihnak kong hi fiang tein hngalh khawh a si rih lo i a ruak zong a chungkhar sinah an kua rih hna lo tiah amah he naihniam in a ummi pakhat nih cun Tidim peng hrambuin Chinwold ah a chim. Valvum khua Baptist Khrihfabu zong nih TG Mungsian Ṭuang nunnak liammi cungah an ngaihchiatnak an langhter i a ruak vuinak kong he pehtlai in an thanmi zeihmanh a um rih lo. Cu bantuk ṭhiam in Tidim khuapi Cherry khualbuk, Cherry Guest House a ngeitu Pu Thang Thleng Dal kum 70 leng zong SSPC ralkap he pehtlaihnak an ngei. Dalan a si tiin PDF Zoland nih May ni 11 ah an tlaih. Cu hnu ah a zawtnak ruangah a thi tiin PDF Zoland nih cun May ni 33 ah khan an rak thanh nain a ruak ah tukvelhnak hma pawl tam ngai hmuh a si i a chungkhar nih an theihthiam khawh lo kong May ni 15 ah an chim ve. Tidim peng Thangzang khua ah inn pakhat a kaang. Aa hremmi ngakchia innpa nih an chanchuah khawh. Chinram Tidim peng Thangzang khua i a ummi Pu Go Khan Liang inn cu May ni 16 zan suimilam 8 hrawng ah a kaang i aa hrengmi ngakchia pakhat cu innpa nih an chanchuah khawh kong Tidim peng ah hrambunhmi thawngzamhnak nih an thanh. A kaangmi Pu Go Khan Liang inn ahcun ngakchia pakhat aa hngilh i a nu nih a lenglei in innka taw a hrenh khanh. A nu cu mi inn ah a leng. Aa hngilhmi ngakchia pakhat cu aa ṭhang i meifar hling in an tuahmi meiinn a vanmi in meikangh hram aa thawk. Cu ngakchia cu an innpa simi hna Pa Kham Suan Lang le Pa Sut Khang Lang nih an innka taw an va bauh i him tein an chanchuah khawh. Hliamhma tuar hraw lo a kaangmi inn tu cu a ciam dih, tiah Thangzang khuami pakhat nih a chim. Chinram ah hin Thangzang khua pahnih a um i Thantlang peng le Tidim peng chungah an um. Atu bantuk in Tidim peng Thangzang khua i inn pakhat a kangh ruangah hin cu inn cu a ciam dih pinah an thilri pawl le an zuatmi vok pakhat zong mei nih a kangh chih tiah theih a si. Hpakant peng ah SSPC ralkap nih hriamngan an kah ruangah inn a kaang i nu pathum an thi. Kachin ramkulh Hpakant peng Lungkhing khua ah SSPC ralkap nih hriamngan an kah ruangah umnak inn pakhat a kaang i tualchung mi nu pathum hmakhatte ah an nunnak a liam kong tualchung mi nih nizaan ah an chim. May ni 17 chun suimilam 12 hrawng ah khan Strategy Hill ah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah Lungkhing khua number 4 sang i a ummi tualchung mi umnak inn pakhat a kaang i tualchung mi nu pathum hmakhatte ah an nunnak a liam tiah theih a si. A kaangmi inn pakhat chungah a ummi tualchung mi nu pathum hmakhatte ah an nunnak a liam i cu chungah minung pahnih cu an ruak an lak khawh hna nain a dang pakhat tu cu mei nih a kangh chih i mei an khangh hnu lawngah an lak khawh. Nunnak liammi hna nu pathum ruak cu an vui colh hna tiah a bawmchantu hna lakah aa tel vemi Hpakant peng tualchung mi pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in a luancia May ni 8 le ni 10 zongah khan Hpakant khuapi Hmawsisa khua para ah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in Hriamhme an kah ruangah Hmawsisa khua tualchungmi pakhat a nunnak a liam. Cu pinah Namaphi khua zongah SSPC ralkap nih drone in bomb an thlak i rawldawr ah tla in puahkehnak a chuah caah tualchungmi pakhat a nunnak a liam i ngakchia pakhat nih hliamhma tuar tiah theih a si. Kum 17 ngakchia nu a tlaihhremtu TNLA palik nih an tlaih khawh cang. Shan ramkulh chaklei Nansang peng chung i a ummi khua pakhat ah kum 17 ngakchia nu te a tlaihhremtu pakhat cu Taung palik nih an tlaih khawh cang kong Taung ralkap TNLA nih nizan May ni 18 ah an thanh. May ni 9 ah khan tlaihhrem a tongmi ngakchia nu te i a chungkhar nih TNLA palik sinah report an tuah i a zanlei ah an tlaih khawh colh. Tlaihhrem a tongmi ngakchia nu te hi Luai Cherry a min deu kum 17 a si i a tlaihhremtu pa an innpa pa hi U Ṭhung Lu a si. A liamcia 2025 kum November thla ah khan a tlaihhrem hi a si nain ṭhipheih an ton ruang le a ruang phunphun ruangah a luancia May ni 9 lawngah khan a chungkhar nih report an tuah khawh hi a si. Taung palik nih an tlaih cang i phungning tein dantatnak pek dingah pehzulh in chekhlatnak an tuah cuahmah tiah Chin ramkulh thawngzamhnak nih an langhter ve. A luancia April ni 8 zongah khan kum 18 tlinglo ngakchia nute a tlaihhremtu pa pakhat cu TNLA nih tangka liamter dingin dantatnak an pek pinah kum hra chung thongthlak ding le rianhrang ṭuanter dingin biachahnak an tuahpiak. TNLA nih an hmunram chungah tlaihhremnak tel in ralhrang bantuk cawlcanghnak an doh khawh nakhnga tualchungmi nih an lunghrinhmi hna an um ahcun ṭuanvo ngeitu hna sin report tuah colh dingin forhfialnak zong an tuah tiah theih a si. Hitachi peng PDF sakhan pakhat SSPC ralkap nih an kah i PDF chungtel pathum an thi, pahnih an tlaih hna. Bago ramṭhen Hitachi peng Kawpin Tagara lampi cung meng 12 pawng i a ummi People Defense Force PDF ralhmai outpost sakhan pakhat cu SSPC ralkap nih luhhnawh in an kah caah PDF chungtel pathum an nunnak a liam i minung pahnih an tlaih hna kong tualchung hriamtlai phu nih nizan ah an chim. May ni 17 zinglei suimilam 3 hrawng ah khan Kawpin Tagara lampi cung meng 12 pawng ah PDF thazaang panga nih an hngahmi ralhmai outpost sakhan pakhat cu SSPC ralkap thazaang 70 hrawng nih luhhnawh in an kah tiah theih a si. Ralhmai outpost sakhan pakhat a si i a hngaktu PDF hi minung panga lawng an si. A hngaktu PDF pawl hi an daithlan deuh i a si men lai ti kan zumh. Minung pathum nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung pahnih tu cu SSPC ralkap pawl nih an tlaih hna. SSPC ralkap pawl cu hnu an pil cang i nunnak liammi PDF pathum ruak zong an hawile nih an lak khawh cang hna. SSPC ralkap pawl nih cun meithal zung li, kutcheh bawm pawl le kuanfang pawl zong an lak chih tiah tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat nih ni le a tang ah a chim. A luancia April 24 zongah khan Hitachi peng le Karen ramkulh Tanrang peng ramri i a ummi khua pakhat ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak i PDF chungtel 12 an nunnak a liam tiah theih a si. Pyongyang peng Khrihfa biakinn pakhat i a ummi ngakchia pathum ti ah an paam. Mandalay ramṭhen Pyongyang peng Yechiang U South khuapawng i a ummi Phasut tidil ah ti aa liomi kum 18 tang ngakchia pathum cu ti ah an paam kong Chetha bawmchantu phu nih nizan ah an chim. Ti ah a paammi hna hi Khrihfa biakinn ah a ummi kum 12 in 14 kar pa ngakchia pathum an si i May ni 17 zanlei suimilam 3 hrawng ah khan ti an lionak ah an paam hi a si tiah an chim. Phasut tidil hi ti a thuh ngainak hmun a si i dinti ah an hmanmi cu a si lem lo. Hi thawng kan theih hi zanlei suimilam 5 hrawng lawng ah a si i caan rau lo te ah an ruak kan hmuh hna tiah tualchung chiaṭha bawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. Tualchung mi hna chungin tilio a thiammi hna le chiaṭha bawmchantu phu hna i bawm in ti ah a paammi ngakchia pathum ruak cu an kawl hna i zanlei suimilam 6 hlan deuh ah khan an hmuh hna. Cu hnu ah chiaṭha bawmchantu phu nih cun Pinulun khuapi sizung ah an kalpi hna i ṭuanvo ngeitu pawl nih chekhlatnak an tuah hna tiah theih a si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungli Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.